بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀай АллахӀе ийман диллина нах, сийлахь а веза волу АллахӀ халкъ кхоьллина Шена Ӏибадат дайтархьама, Шен хьакъаш кхочушдайта сийлахь лекха ву И. И Ӏибадат дина Цо тӀедоьгӀна долуш баккхий баххаш тӀе а, бакъонаш тӀе а. Ӏибадат дар хӀотточу уггар даккхийчу хӀуманех ю цхьа Ӏамал. И Ӏамал ю иза, сийлахь а веза волу АллахӀа шел хьалха Къуръан чохь цхьа а Ӏамал хьахийна а йоцуш. Ламаз ду шуна иза. Цундела хӀора бусалба стаг ша шена чӀагӀо езаш ву, шегахь оцу Ӏамалан декъе ша хьожур ву аьлла, шен даг чохь ийман моццул ду шена хаа, шеца исламан балхашех моццул хӀума ду шена хаа. И ламаз исламан бӀогӀам бу шуна, и ца хилча цхьанний Ӏамал дӀа ца хӀуттуш. Имам Ахьмада аьлла, АллахӀа къинхетам бойла цунах, шен даг чохь моццул ислам ду хаа лууш верг милла велахь, ламазан барам шен даг чохь моццул бу хьажийла иза. Иштта ду доцца а долуш, атта а долуш дустар. Хьуна лиъча хьайн даг чохь ислам даздарах моццул хӀума ду хаа, и дезарах моццул хӀума ду хаа, хьо и цуьнан моццул герга ву хаа, хьо и моццул дӀахӀоттош ву хаа, хьайн даг чохь ламазан барам моццул бу хьажийла хьо. Цуьнан хан ларъечарах вуй хьо? Цуьнан хьакъ лардечарах вуй хьо? АллахӀа тӀеехкина йолу хенашкахь и кхочушдечарах вуй хьо? Цуьнга хьоьжуш Ӏаш, цуьнан ойла еш, и лардеш, цуьнах хьайн дог тасаделлачарах вуй хьо? Нагахь хьо иштта валахь, кхаъ хилийла хьуна, исламан дакъа доккха ду хьуна хьан даг чохь. Нагахь иза дӀа ца хӀотточарах хьо велахь, барамехьара хуьлийла иза, я оцу ламазан корта хьала ца ойбуш, я цуьнца бала боцуш, муххале а иза эрна дойуш волуш, я АллахӀ реза хир волчу кепара и кхочуш ца деш, шен хенашкахь тӀаьхьатоьттуш, цуьнан фардашкахь а, бехкамашкахь а ледарло еш, я цуьнца терго йоцуш. Ва хьан дакъазавалар! Исламах долу дакъа кӀеззиг ду хьуна хьан. Оцу исламах цхьа а хӀума хьоьца ца хила герга ду хьуна. ХӀай АллахӀех тешаш долу нах, сийлахь веза волу АллахӀ Шен жайни чохь ялсаманен чохь болчара жоьжахате баханчаьрга хаьттинчу хенахь, уьш жоьжахате муха бахана аьлла, сийлахь веза волу АллахӀа боху: шу жоьжахати чу дахийтинарг хӀун бахьана дара? Ламазал хьалха цхьа а Ӏамал ца хьахийра цара. Цара элира: тхо дацара ламаз дечарех. Ламаз, иза хьо АллахӀе тевжаш долу догӀа ду хьуна. Стигаланий, латтий Дела ву И. И ву И Шен карахь массо а хӀума долуш волу, хьашташ кхочушдеш волу, белхаш аттадеш волу, шуьгахь долуш долу муьлхха ниӀмат иза АллахӀегара ду шуна. Лайно и неӀ дӀачӀаьгӀча шена а, шен Далла а юкъахь йолу муьлха неӀарехула чу ваха воллу иза. ХӀай АллахӀех тешаш дерш, сийлахь а веза волу АллахӀа билгал ма бина ламазан барам, и коьрта хилар а, и Ӏаддитар доккха хилар а, кхераме хилар а. АллахӀа аьлла: ма йоккха дакъазалла ю ламаз деш болчарна. Цо ца аьлла шуна зина деш болчарна, Цо ца аьлла шуна хӀумаш лечкъош болчарна, Цо ца аьлла дакъазалла ю даккхий а, кегий къинош летош болчарна. ХӀетте а Цо ма аьлла: йоккха дакъазалла ю ламаз деш болчарна. Ламаз деш ма бара уьш. ТӀаккха хӀунда ю царна дакъазалла? Ламаз деш бу аьлла шайн куц хӀоттийна бара уьш. Сийлахь а, веза а волу АллахӀа боху: ма йоккха дакъазалла ю ламаз деш болчарна. Уьш бу уьш, шайн ламазашех гӀопал хуьлуш берш. Хьайга хаттахь, хӀай сан ваша, ламазах гӀопал хилар дакъа схьаэцначарех вуй хьо? Ламаз гӀопал хилар ду шуна ламаз эрна дайар, цуьнан шен хьакъашций иза дӀа ца хӀоттар, цуьнан терго ца яр, и ца деш Ӏад Ӏар дац шуна иза. Иза Ӏаддитар-м доккха ду, кхераме ду, вайна а, керста нахана а юкъахь йолу чӀагӀо ламаз ду, и ламаз Ӏаддитинчо керстаналла дина-кх. Ламаз Ӏаддитар, и эрна дайар а, иза хӀора дегӀан лаамийн ирча долу хӀуманийн а догӀа ду. ХӀора сийсаз долчу хӀуманийн а, диканиг Ӏаддитарийн догӀа ду иза. Цундела бусалба стаг хьашт ву ламазан терго ян, оцунца бала хила, дегӀан лаамашех маьрша а вала, шен са лардан АллахӀа хьахийна долчу Ӏазапах. АллахӀа аьлла: царел тӀаьхьа цхьа чкъор деара, ламазаш Ӏаддитира цара, дегӀан лаамашна тӀаьхьабезира уьш, ГӀай олучу жоьжахати чу кхуьссур бу ша уьш. Вай ца таралла йолуш ду оцу ламазе. И ламаз мохь бу моьттуш верг, иза шен букъа тӀера охьа а буьллуш, нийса ца кхетта иза. Дегнийн кхача бу и ламаз, сан бӀаьргийн нур ду и ламаз, иштта боху вай пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и вара ша цхьана балхо гӀайгӀане вича, ламазе сихо еш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Вай дуй тӀаккха, вайна тӀе баланаш хьаьвзинчу хенахь, тӀек-тӀекӀал бохамаш вайна тӀебаьхкинчу хенахь, дуьненан гӀайгӀанаш а, сингаттамаш а вайх кхеттачу хенахь, ламазе сихо ечарах дуй вай? Шена хилла цатемаш шен Делега буьйцуш дӀахӀоьттина Ӏаш, я рукуӀехь волуш, я сужудехь волуш, АллахӀ хьехош, и вазвеш, шен гӀайгӀа цуьнга балхош, кӀелхьарвалар, гӀо дар цуьнгара лохуш. Ма кӀеззиг бу-кх и хӀума деш берш. Вай ду шуна хьаштий оцу ламазе, вайх хаьа, вай ламазашех хаьа, кхачаме вуй АллахӀ. Цо аьлла: «ХӀай сан лайш, шу суна зе даре кхочур дац, тӀаккха аша суна зе дан, я суна пайда баре кхочур дац шу, тӀаккха аша суна пайда бан. ХӀай сан лайш, шу хьалха дӀабаханарш, тӀаьхьа богӀур берш, жинаш а, адамаш а, шу уггар чӀогӀа Делах кхоьруш волу стаг санна дегнаш долуш шу хилча, шен паччахьаллех цхьа а хӀума совдоккхур ма дацара цо». АллахӀ кхачаме ву-кх вайх хаьа, вайн Ӏибадатех хаьа. Вайна юкъадаьхна долу Ӏибадат юкъадаьхна цо, ша ца магийна долу хӀуманаш ма де аьлла цо, вай дегнаш тодалийтархьама, вай хьелаш нисдалийтархьама, и ву-кх и диканиг, тӀех къинхетаме верг, къинхетам беш верг, сийлахь везий ву и. Вайх къинхетам беш юкъадаьхна ма ду цо Ӏибадаташ, вайна хала вай, вайна гатто вай юкъадаьхна ма дац цо уьш. АллахӀа аьлла-кх: «Шу дин чохь шуна гатто йина ма яц». Вайна там болуш ду-кх, хӀай бусалба нах, вай оцу ламаза тӀедерза, вай чӀагӀо ян, вай омра дан, вай догӀмашка, вай охӀланашка и ламаз дарца. Цундела аьлла-кх АллахӀа: «Хьайн охӀланга ламаз дарца омра де, оцу тӀехь собаре хила хьо. Ша хьоьга рицкъ доьхуш ма вац, и дерриге ахь суна деш ма дац». ТӀаьхьало АллахӀах кхераргахь ю, АллахӀа ламаз де аьлла вайга, цуьнах пайда оьцуш дерш вай хилар билгал а дина цо. АллахӀах тешаш волу стагана там болуш ду цуьнан дола дар, цу тӀехь сутара хилар, АллахӀ реза хир волчу кепара и дӀахӀоттадар, шен охӀланга оцу ламазца омра дар тӀехь сутара хилар, божаршка а, зударшка а, АллахӀега йоле сатийсар, цаьрга омра дар тӀехь кӀеда-мерза хилар, шен ницкъ ма-кхоччу, кӀеда-мерза хилар ма ца хуьлу цхьанне хӀумангахь, и хаза деш бен, я и дӀа ма ца доккху, и деха деш бен. Я АллахӀ, нисдалар дагатаса ахь тхуна, тхайн синой вонах ларде ахь тхо, я АллахӀ, и ламаз дӀахӀоттийначарах де ахь тхо.